no chwng mukthang swnamna. Belai no koktwma kotor chini dophani TV o kasai phaikha, chwng koktwmani bisingtwi sawi mankha tini bubagra haino hai Tipra haste gwnangwino jara Tiprasa rokno Greater Tipraland chobani bagwi haino hai jotono no ringkha Khumulwngni Sentiget ma do mai kheno joto chwla bwrwi youth joto phainani bagwi abo chini manthaini bagwi chwng choba thakya khlaiwi chwng khlainani bagwino bubagra tini joto Tiprasa Tipra Motha khlaiwi tongnairokno mai kheno tini kwtal khlaiwi haino hai message rikha bo teibo sakha tini je phainai bwskangni je 14 tarikh o no kotor luku kuthum panda Khumulwngo wngnani thangwi tong. Oro jagao sudu Tipra Motha kaisa ya Meghalaya ni CM borom gwnang Conrad K Sangma bobo Greater Tipraland no support khlainani bagwi phainai hwnwi tini bubagra joto Tipra haste gwnangwi no kok kwcharmani tini belai no koktwma kotor nai khwnai naigadi chini mangpili o. इतिहास में पहले बार एक आंचलिक पार्टी का मास रैली में एक मुख्यमंत्री दूसरे राज्य से अपने कैबिनेट मिनिस्टर के साथ आएगा, हमारे तिपरासा के संग सॉलिडारिटी, एकता दिखाने के लिए। मैं आप सबको हर वीसी से दरख्वास्त करता हूं कि आप लोग अपने कामी से, अपने गांव से, हर वीसी से बड़े नंबर में आइए खुमुलुंग सिंडिकेट ग्राउंड में और मैसेज दीजिए कि तिपरासा अभी तक हारा नहीं है, तिपरासा अभी तक इतना कमज़ोर नहीं है कि हम अपने अधिकार के लिए फाइट नहीं कर सकते हैं। बुबागरा वहाँ में रहेगा, मेघालय का मुख्यमंत्री कॉनराड सांगमा वहाँ में रहेगा, पूरा तिपरा मोथा का सीनियर लीडरशिप वहाँ में रहेगा। मैं आपको अर्ज करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि उस दिन तिपरासा बनकर और पार्टी बन के नहीं, जाति बनकर बाहर निकलिए और अपना पावर दिखाइए। This is Bubagra for all. Belai no hambai.